الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين salamualaikum warahmatullah Wabarakatuh Suka danak parapatan singapapana kota Taik Birraku ke na rundutan ngan sorak na tepati tari. Melakjati sisi leweng di banyuran maka cai isi tadi kermalaweng, ajaran sakalidei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. <Syukur> Ikhlas, rido, sadar. mugi-mugi ya Allah nutamat ngawal salam kalian ikhlas dikersakan ku Allah sing la lo baddui hmm, sing aya nasi bangkat ka Meka Ariba ka sawawa Kaj Imah Nuegaga ka beli mobil numewa. milik nasing tambah rezeki nasing tambah pamajikan gesing soli uh -huh. innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه الى يوم القيامة. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا وقال أيضا في آية أخرى بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الآية صدق الله العظيم والله أعلم بمراده قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah al hadits allahumma nawwir qulubana amin binuri hidayatika Kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan abada Allahumma inna nas'aluka ridho kawal jannah Wa na'udhu bika min sahoti Rabbana taqabbal minna Innaka antas sami'ul al alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa ba'du ibu-ibu bapak-bapak dan juga hadirin Sebelumnya perlu saya informasikan bahwa saat ini mau balik cuma satu, betul, maka tidak diperkenankan di antara yang hadir ada yang ikut berpidato selama saya berceramah, dalam artian ibu-ibu, bapak-bapak, dan juga saudara-saudaraku tercinta yang sama hadir. Maaf, jangan dulu beranjak bicara dengan kata dan bahasa, apalagi disertai dengan gerakan apapun. Sebelum saya mengajak interaksi pada waktunya. Paham? Paham? Ketinggali koca tidinya. Hmm. Bisi kurang jelas. Tong ngomong. punya lamun kuring can ngajak no tangke lamun kuring ge ngajak ngomong Yu u ngaromo siap sadanas ya atur nobun Ibu-ibu bapak-bapak Sa can simkuring lumampah kalian ngaguar bahasa jengka tak katut kalimat tanu sejene kalian ngagua catur nuswana jantan buku pikan bahan tapak korre paradulur calik na lemur Pa lepat nape minsim kuriingnywan kan Widi utami ka para kiaai utama ka para ulama tekantun kapara pinil sepuh tepohok kapara tokoh tekaliwat kaaparat sarang pajabat Ka mereka esining ati nukar kabekukaban nuasli mur ni ti Gusti Numa suci. Nuangngtu iibta cantiasa nagu bata cantiasa nabak sehingga wajar lamun timbul pertanyaandina mana sewang-sewangan. Naon kabingah nu dirawasken kukuring waktu ayena Priyogi ku ibu bapak diuninga Kuring bagjak uringbingah ambbara watta suta binah nu tay hin na Wirih na waktu siiyo nudiayunan ku kuriingkabeh jalma-jallma anu hariu. Alhamdulillahsten katasi nujulah na kompak saddayana para pemudaharirupana hijauogen uppanyang di tengah kurang sadaya mana Di kairopan setiap makhluk teluput dis susul-susul kupanganga butuh lereskan Telo, pasti udah-kuda kuharapankahang jeng cita-cita leres Dupi ece sarang akan sadaya nagara aduhpangga butuhgarauhkah hayang osok oh, minta kalahkalayan doa robbanatipidunnya sok di baraca dibaca maaf pada osok tapi aneh nepi kappa keal karenaharatina teal

sok tong allakennjeng aing maal-al enten ngati-ngerti entenmontong sok ngabo kudu ju kece resep dibohongan kusalakitah dengken para tersangka Mbungon jujur Andai kata salace jujur ka bad bager kassatahkah kudu bager. Sekecil apapun masalah dalam rumah tangga Bagi orang, bagi suami yang bijaksana Tidak akan ada hal yang sekecil apapun yang disembunyikan Pasti akan ada transparansi Keterbukaan Mual sumput salinung Bakal blak Blak nah, Laras kita ce ah, Matakang Bisi akang dinahate ayak keretek hayang nyanung punyaja kap majikanbak deca di Widians atau mening bohong Ay, gitu papa Nah iya Kang pala badanya kadek pala badnya jadi walaupun suasana kita bagaimana saudara Dina waktukuringaa lotungtian karena etaa tapi kita harus optimis jangan pesimis ya lalu sekalipun kita tidak tahu makna daripada doa yang kita tautkan Tapi dengan roja di dalam dada Dengan yakin di dalam hati Semoga Allah tidak memutuskan ijabahnya Amin Ya Rabbal Alamin Master of Ceremony Kartinte Hmm, Allah ncek ni panartbuuan ci cek budak ngoora pangalas acara cek sepuh pangdu umwakmunkolot nyebut protokoltata Sundananungkusimkuring dipehormat pengersakan kupu Puh Batur selammur nupang Katnarada luhur dibandingkan jeng Gubernur ngan hirup kemakmurmakmur ungal isuk nangkepbuktos na kepala daerah tingkat tuh nu tebirnyaeta ketua RTK aja Bapak RT Bapak RW Bapak Kadus BPD Kades hmm, Alhamdulillah gogo Pripu Raja Numpuk Sangngara Rajeng Balangsa Kerajaan Ballangeta suka duka jadi RT datang vaksin RT sok pusing datang BLTRtesok jempe samalah RT matak jengkel diomoongken kenut diberre

Para kiai nutara pak kiai batora batur ahcai, para ajengan nutu takabur di ajeng-ajeng di naryungan Ibu Hajah Bapak Haji nutu maha anu pinuji ibu-ibu bapa guru nu payu stiku patani anu marukti padagang anu sarenang pamudi nu jemar ati pemuda nu jemar dana dumateng para pinilih semirawu kang semerawu ing awan meniko Kang sami-sami lo hormati mugo mugo kita sedoyo di pun paringi rahmat dan makfiroh saking Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Robbal, Amin. Ngertos sama buatan, Ngertos sama buatan. Ono Wong kang ngertos sano, Wong kang boten ngertos ono Wong Jawa ono, orang Sunda ayah, Wong Jawa akeh orang Sunda loba Ari Jawa Jelma atautawa lain lain Jawa mau wong <laughs> suna, Ari Sun jeng Jawa tete pati loba beda minimaldina bahasa orang Sunnah mah yang menyerita identik karena huruf A itu orang Sunda leras karena huruf Jawabmah karena huruf itu mencekurang sunat tat datang berarti cek Jawatahhi <tuhes> mencekurang sunat jajak berarti cek Jawa itu mencekurang sunatkhatak berarti cek Jawa Bangkong jurig kapan kotok mam annyahu

lempengde eh sepuh jadi nu di maksud kunt ternyata aya Kiki parawan second ayah second nini nini samping pamuki legit Ka pusing amin teng pan mahari ja amin ui no nudi kaaba pamugiul ibu-ibu nuditariung pamugi, Ibu -ibu pamugi lenggit ka bingung bapak ba nu di kopeah pamugi tabi kaan atau titenanku akan billi ayat mu sirah na tadi kopeah kira-kira dunga ke natawa ulah so, ta, ta, hiji, ta. tukang kamera tadi let ta sisiaeta jadi masalah Boyayo punyaeta kira-kira tadi dikopiah doakan atau ulah ya doakan dulureta dulur, dulur. gitu mayuuhjan nah, sirah tadikopeadina atau di willah Millah kurang penta kalau no ma murahku doa mesin meriah muga muganut di karoiah singlah legit kasusan halus ah, eta doa halus ah, eta doa Kade ah, tong di wilah wilah akan akang mas takak di kopea, doakan. Ini walaupun kecil perlakuan yang tidak adil, saudara. Cantang tu nu di kopea asup surga, betul tak dengakan. nu di kopea ke cangkaruhan asup surga, komo pan kadinya, ayam perhitungan anak, anak. Kita nah. gitu, pak. Makanya Bapak jangan dulu merasa optimis dan kepedean. Mas takak di kopeahan pelebadinya cantang tuh mata alus karena lampa. Demungguhan ayana keketu jeng tiang tiung dina hulu mata alus karena laku. da buktina rengkak pari pola cemak kecap jeng kicap di alam dunia si hee. Sirah di kopeahan hulu oke okay. di tiungan. Gamis parahat nepi ka nabi ti sorban ngamai, nepi kamu muncangan Tapi aneh, pala wargi, jeng dulur tundaek. jeng jeng taat, jeng taat, eta kana hutang taat, gawe punya panasan kubada sok ayat nu na di tiung laku itu sok ayat nu dikoppeah lakuak itu jawab dengan kompak ayat aya man eh mata akan je nyebut ayaga itu reaksi jenaku bakat apal saat numpang apal na karena laku kecuali pribadinya maka apapun alasannya siapapun orangnya yang menjawab itulah pelakunya saudara mm, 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 mm. oh, nah, kurang bilang ayat bilang ayat ternyata waktu nyebut ayat no aya pikir jenghangan ukur kegorengan batur Nu aya dina pikir jenghatingan ukur kesalahan batur Nu no aya dina pikir jengha kan ukur kekalian Batur. nu jauh di deket-deket, nu letik di gede-gede, nu awah di cokelan, nu apal di bejaan, nu batur ceng nu batur. Nah, kelakuan pribadi nah salah. Boro-boro ini ka ulama metap apa tah di rumah sak Oh, ngajar dog. Apa kita gampang untuk menilai orang lain, sementara kita bodoh untuk mengkontrol kesalahan pribadi kita. Maka entah siapa diantara kita yang karena suks surganya Allah akan- terang dianantawi kurang nu bakal aska surgaaha terang te. hmm, bujang-bujangs ke diri sanes Kyai pujan-bujeng akan ngomos ke diri Senes ulama yoeh nuaran Muhammad Ridwan dipkuing uh, te bener dipandangku akan sigannya kuring tejallma segala bisa dihugung-ugungku ibu-ibu di damak- damaku ba-bapak di Hapitku para Kyai dipisonoku para tokoh dipedulurku para seuh dipis sobatku apa jeng pajabat kayaknya saja Muhammad Ridwan ini orang yang mulia saudara padahal itu hanya menurut kasat mata manusia yang ingat saudara belum tentu Muhammad Ridwan masuk surganya Allah betul can abdi lebat ka surga kan padahal cek batur mah kiai akan pikiran we akan oh ya Allah ya rabbi tapi hoyong akan ka surga kang Oce hoyong kas surga pal diaong kas surga apa jalan mual ne Lural Co at pengarsa orang pilariandinana Google sugan jalan kas surga sabab zaman ayah nama Kang Kiai jalan mate kokotna lengket kenejeng HP tin memang lengket dentas B Betakan keneweaan yang Facebook kan ini memang macam salawat rajang alqur. Bahkan kemanapun mereka berangkat, akses manapun yang mereka tuju, apabila kegelapan dari masalah arah, maka yang bisa spontanitas menjawab dari masalah arah adalah Google yang mempunyai aplikasi GPS. Rajang bangsa. Makanya kita jangan tanggung saudara. Hei, hei, lihat ini. Mari kita gunakan teknologi ini. Mari kita coba bertanya terhadap Google. Mampu apa tidak Google menunjukkan akses menuju surga. Sok, boga HP cekal. Uang neangan jalan ke surga anak Google. Tapi kada HP kio. HP wing alus cok. Merah kena G2 ma. punya ditangtungken opo ditungirkan odo so ajaran oh, ajaran bisa ayat HP nusan merek jengkuring op so, ditangtungkan ditungkando Sams Samsung mah mentah HP Korea pasti HP Cina mata kudu di Islam ke

punya kapangaji kapangan sok nurutan kabeh nutuurutan nyeri untuk kapangan tuluktuk untuktuk Allah de karenadan nyamak sah nyebut jerengki Uh, uh, wae, tapi maaf saudara ter kuring tebungah te ningali akan hempak marbayaksa kalau seandainya alasan ece ngadeg-deg alasan akan datang na waktu a kupedah Kyai di luar daerah. Awas ya kawai. Datang sete so ayo balik di luar daerah. Sementara Kiai Salamah Cai Maparinan Pangarti nu datang mingguan ngan ukur lima siki pemain inti aki aki jeng nini nini. Bagian sepuh Salamur Maparinan Elmo pituduh jeng pangguruk na mingguan nu datang ukur lima hulu Bagian ulama setempat ma parenen elmo papa tajeng patwa nu datang nami mingguan dengan ukur lima jelma. Ketika jemaah itu ditanya spontan mereka menjawab dengan bahasa yang sangat gampang dari mulutnya. Ece ece kah? Kunaun kuta nami mingguan ma ois ngaji tesa otik tekuas kamari ayak iya itu cia amis cia nami jelma teh. Ah tu dah amang dengekun. Aing ngaran pangin pengawasan muslimatan pengawasan mingguan kapan beda. Non sabab na kapan hari mingguanmak aneh nu ngawurruf na Kiai sa tempat awas yuk, nusa tempat Kyai nusa liwat Kyai tetap ibu ba sadana gugu aya kabutuh yakin muakuk nyusul Gubernur nu jauh akan balang sakku kabodoan ayaang dipimpin duaa naryungan ayaang dipimpin doa natahlilan Yang dipimpin dua anak syukuran Yakin muang muda kuali kota nu anggang Akang ece gaduh papaten papati Bukan nu gering na rumah tanggi Yang dijampit say ku ayat suci Yakin mua ngikik yang bupati nu tebe Ingatlah saudaraku Yang punya peran melayani Mengayomi Melindungi Plus menerangi Bukan hanya moto polisi Termasuk yang punya peran itu di masyarakat Adalah Kiai setempat Betul, betul. Nah, yang banyak mensuplai konsumsi batin bagi internet orang ini adalah para kiai, para ulama, guru-guru abdi, para ajengan waya di dia Pak. Anjana tukang diri ripuh Anjeuna anjana tukang diri rujit batin, tengah peting anak aja panas, ekmentar cai ka kiai kiai jam 2 pelebadinya ku di bumi ku aja diketrok pantona Assalamualaikum san ngawalar kiai kedua kali Assalamualaikum san kiai maksa aja ngetrukkan pantona bumi kiai Demikirkan kiai kerboga gawe kertahajud jurik dengikan hula yang liur siapa kalah sore. <laughs> Gak kitu teh dibuka, Pak Plong, ayah naon aja.

Jangan dianggap kiai setempat itu tidak berkualitas. Bisa nangaji berudak ecek ku ke kiai setempat. Ece sakarat mu yang aing kaci amis Betul. Nah, Mari kita titipkan kepada Allah. Ya Allah, mugi-mugi para kiai, para ajengan sesepuh kurang nu di lingkungan urang sare husna, umumna sadayana hiji diberkahkan yuswana berkah ilmuna berkah kulawargina kah hartanyaangan kau orangrang kupatwakna sasarangan jeng kurang duga surga Allah ta'ala ia robbal aminhur udah Ma capek, capek, capek nga dotah para dulu taeta Pak Nah Yang kedua, kukitu nak urang sadaya, sok tuturkan para kiai para ulama. Kalau seandainya kita melihat apa-apa yang dipiralkan oleh medsos, banyak yang bonggonjang gancing kiai, banyak les atau napi pala badannya gesekan gesekan intern kiai. Satu alatan beda pendapat, nuka dua beda dukungan. Ini kita tidak dewasa pak. Sakap Pengjelma prokadi itu Sakap Pengjelma prokadir padahal di depan Allah tidak akan dinilai formalitasnya warna ormasnya warna partaiinya Nudin nilai ke Allah Budik pekerti atas dasar hakekat jengmpat Nu jadidinahati Nu kuat sahabat jeng sah adat ngaragap diri matara bagaikan kita membeli kendaraan pak satu dua tiga sampai puluhan kali kita membeli mobil mewah tidak pernah ingat kita terhadap pasaran katil keranda tidak pernah kita mengingat keranda waktu kita membeli mobil di dealer sok ajaran update tersa umur hirup beli mobil ke 14 pak sugan ingat aing jadi tak waktu beli mobil Ingat karena pasaran ada guan aing, osok akan emut kermeli mobil karena pasaran. Duh ya Allah. Status kita sebenarnya Pak bukan orang dunia asli. Kita ini orang akhirat. Nah, atau sebabnya orang pang orang akhirat setelah kita mati, lalu kita hinggap di akhirat. Mustahil walaupun sedetik kita akan kembali ke dunia pada ini. Betul. Makanya untuk itu menuju jalan ke surga adalah diantaranya melengkahkan, sampean ngepatkan lengan ini karena pengajian. Ayo wajib atau sunat cah. Pardu atau sunat. Far, pardu ngaji mah. Kapan apalun santri kita labul ilmi paridotun. alakul muslimin. Walmuslima kamu muslim awew kamu muslim lalaki boh kolot Hai boh muda Kapankah didiumpan kuing sangut atau setik boh kolot mudadak boh awew boh nu Jangkung Bohnubonghar bunu boh miskin boh nu bener heheheheha monong hapa ka Mat kalapa pare jagong jengkol peto jengkat ayaah kacang pewat aya kacang hapa aya Nah untuk itu supaya kurangrang resep ngaji sanajan yo judul pengajian te asuka itu ka Kyai Sebut mulu dan geselin waktu na. Raja Bancan <laughs> Lior aing Ya pangripuna ngajudulan pengajian di dia aing aing aja segera so, emutan ke sepuh kan kiai ya. Naun judul aja Sebut muslimatan dan muslimin loba Sebut musliminan muslimat loba Mulu dan lain waktu na baik pak nu penting tong jumaahan pues Sabtu nu no bulan mulut ngaji nu no luar mulud ngaji uang akurken we ngaji orang bengket ii judul lajing hayu ngajidina versi hayang kawin. Sabab ayam musik. cak, Musik. Fokus. Musik. Ada yang bilang bahwa musik itu identik dengan arti musibah, siksa. Kop oh, merek.

mata jaga jarak abdi mah Ngan aya pang berat berat hisaban di akhirat di bidang alat musik. Wiyosko abdi dicari Seandainya ada yang tersinggung biar. Iya resiko pak. Seandainya siapapun orangnya apapun pangkatnya andai kata sudah duduk tersimpu di depan seorang mubalik berarti mereka sudah siap untuk tersinggung betul. Andai kata tidak siap untuk tersinggung, jangan menunggu jam detik ini pula pulang. Itu resikonya, betul. Nah, pang berat beratnya hisaban. Tidak bidang alat musik. Nyaita tukang marawis. Hadroh. Dengarkan. Dengarkan. Tadi kan ayam marawis di dia ayah hadroh para botna ayah kulit ayah kulit nah tukang nabuhanu gitu isukan di akhirat bujurna dengikan bakal ditubruk kuno poga kulit

punya tukang Nukik nu kutan tuh dicabokan tapi dipenceencet coba bayangkan kumun occo ditaran jangan kita bujur occo di tabuhan kusalaki golok gok be kira-kira uh. tapi lamun ojo di ku salaki salah gitu di pencetan di luar kahana betanda tak tukang nukio ma di akhirat mal ditunggukan, mal dicabokan bakal di kuset ah itu mah hancur kabehe. itu kalau badai aduh kating sanu benar katakan kenu penting selengkung dewa ngaji make nyanyi rupa ahnu nyanyi ngaji <laughs> penting hari ring, jadi PP tong hari ring matak theL lo nyanyi genna panggung batu rumah ditaj Eling eling umat musni muslim, munimat sokaki itu ditajuk eteta nyanyi nyanyi eteta te telur Wajengut namuki itu disebut tahlil nyanyi ngahal luang teang nga lagu ngahari ring beda na itu ditajuk na panggung si itu soranganu si itu karapna kuring di onang si itu tebo benangan aing mah di tah mata kelamun hayang nyanyi menang duit tong di masjid di dia jeng aing begug tebegug ngecedong siap pak seni tidak diharamkan pak andai kata seni haram kunaun kutan akan pakai pakaian hayang pantas ini reaksi kejiwaan seni

Ah, nah, Ustadz jadi Ad melebung nabian Angger menyamper tilu oh, lohor tilu asar tilu subuh tilu gitunyaga lamar cangcut di masjidnya seitu tilu be caca ke di lagaman Pak so kurang payuk nu eta, yang keduatara aya nu hajat na ngap Adzan <laughs> Sana janu hajat nak kiai, cadu tarat nangap adan, komo nangap komat bapak dia. Allah pak. Ah, datang karena berjamaah mak insya Allah kang haji, orang dia mah dia mah yakin pak. Sok tinggalikan ku aja. orang dia mah. Dur lohor, di masjid, leres, leres gitu kang. Oh, alhamdulillah. punya asar kohholsti -koh, masjid Alhamdulillah jadi nokak surga beduk oh, alhamdulillahmin bedukngkokol ngalambangkan Jalma gede tetap kaburukan uletik sabab dimana-mana memeh beduk sokokol nu dis ada cek beduk sok, sok manehlakol mala pedah aning gede ngelehan aning pendiri maneh baikatila disada metaksa umur hirup nusok ditakol kolkolla tolong tong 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 tuh coba jumaah isuk membeugla duluk dug dugduk ah tengenah diletah pasti nujumahan deha je ajaran punya metak hirup ulah elku beduk nucing di masjid beduk nutetaka Kaburku kagendean bedduk sing eraak Lur bedduk kulit napae Hai akan kulit na hirup nah kakara gelekk penghasilan seutik kapamajikan geststujuk krorek kekara jadi pangkat sauket pala badnya ka hayat kesminan lain minterken era Lurku beduk deta hidup oh, bedduk hidup be hirup Hari bedug dulu oh, ya lo, Adi, poju, Pak. Duh ya Allah subhanallah. Ada apa aja Pak? Itu Paknya. Ma, bapak, omak tulah rek poho. Daek ngaji sangkan tebodo. Piraku daek ngaji bodoh wae. Sing yakin sok ayah hasil sasiren. punya nyesa utaktik sok ayah anu nyem so ayam minggonan dintenawon minggonan di diatanminggu reknanyaeh ti kecek balik ngaji sok ayau nyempil di de kenjuri ngomong eng tenanya teh so, sok ayah nu nympil di balik ngaji punya maksud na el muan nah, nyempil di page atau page. eta elmu tongkode mumula etanu nyempil sanajan amalken eta el mu najan nah, ku amaltina elmu Ini menciptakan orang-orang aneh. Maka buat saya bukan hal yang aneh. Melihat umat Islam kompak ke pengajian. Gebiarnya pengajian. Daratang ke pengajian. Pinuhnya tempat pengajian. Buat saya bukan hal aneh saudara. Yang dianggap aneh adalah jelmak nubisa amal ladang pengajian. Itu orang aneh. Kenapa? Karena itu sangat langka saudara. punya ngaji darai, haji bek nama ngaji tapi aneh kalau bak awewe nu hu hayang di tiungtiung acan ayaah tapak ngajik nama sok ngaraji tapi aneh Air lempang jauh tepuku sok lagend mampu tapi aneh ngaleg kaken sampeyan Ka macjid sok rajin lumpuh Oh, hancang ngaji bejak nama sok nga raji tapi ayakin nih internet lemur di di mana di mana Jalma Benghar Bar koretku harta banda ayaung gitu Ayah Jalma Benggar Koret Ayah Jalma Benghar Koret nah, donglek harta batur Buburu Lur thank you Why? Oh, oh, so Pak saya Pak deh semua Pak Kades? hadir de Alhamdulillah Pakento seorang Kiai itu apa-apa <laughs> Alhamdulillah kesepuhan lojeng depang ke casing naku tapi jiwa na Kyai amin ya rebal alamin rakyatnya Pakku aikan bantuan mahari munditagih pajak yo Kalau itu. Kok mau program-program pemerintah zaman Kiwari, Pak? Jadi tarima kunuran ini bersih yakin metak musingkan, Pak. Kok mau zaman vaksin? Dituntut paku harus 100 persen vaksinasi ini desa Ciawi. Ternyata masyarakat tidak bisa dipaksa. Betul? Makanya itu vaksin, Pak. orang-orang Rek dipaksin. Hentai tenang-tenang ngan lamun ente tega beli kartu vaksin bantuan muat turun daftar kadi tukar dia hese rekak mall asup tuh bisa di perjalanan di mana ya rezia kartu mana boga kartu bakal balikanan tidak bisa melanjutkan perjalanan eta wungkul tadi lo ngan ari vaksin teh nunggu nah hajat lu bulet cina ketan sok di pangang arana opak asin itu nunggu nah Pak. nah Tos di paraksin dia Pak Kuku. Nah, tos sabar apa rasain Pak Kuhu. Alhamdulillah. Kantun salawe persen deh. Abdi ke tak acan. Jujur eh, aja, ingat apa dulu teng eh, dalam orang dia, ingat eh, masih ngacan oke. Okay. kita gitu, pak. non sababna terus terang, abdi nembet tulis jeda daripada COVID 19 Ini alumni COVID pak alamni COVID. Saya peserta COVID. Kenging delapan dinten delapan wangi abdi diisolasi karena COVID. Makanya kita jangan takabur pak. Mana alamun benar COVID sok datangkan ke dia tidak perlu kita bicara itu. Betul? Percaya karena COVID muang ngaruk sakrukun iman. Terpercaya karena yang COVID waspada mah wajib. Betul. Antisipasi adalah vaksin, tapi maaf vaksin bukan satu upaya untuk membentengi manusia daripada covid dan loba nutas divaksin kena covid sangkan orang sadaya terkena maka kudu divaksin tapi tidak 100% menjamin karena menurut kesehatan yang reguler cara vaksin itu berbeda dengan cara biasa jegjal manu normal nu biasa mah nu disuntik meh cager panku vaksin mah cager disuntik jadi kering bukti aing mencerita bahkan lebih ka modar dalotan tah iya. siapa yang menjamin kesembuhan Allah betul kuring 8p 8 kena covid muriangna pakuhu sami sarang tipes sami sarang dbd rasana gitu cek tapi penciuman dan rasa tidak hilang metak untuk deteksi manual punya apabila kejen akan hoyyongngan menangkan kurang kena ko pijen ten sing remen ngecek keambuhan kurremen ngaambuan hitut ku medisdianyurkan ku maka pikir ba oh, normal gitu, so ah ternyata karena vaksin jelma lain hayang tapi daek Alas. hayang jeng daek beda setiap jelma hayang pasti daek Terus setiap jelma daek hayang namun sebab pang daek, kapan butuh kartu vaksin Boro-boro oce jeng akang pakunya nyali tena warta hayang dipaksin ngandaih Hiji tugas Kadua butuh kartu vaksin Tidak beda dengan masyarakat seperti itu pak Itu bukti realita Nyata bahasa saya bukan rekayasa Sok jawab kubatin sana Aing lain hayang dipaksin Tapi aing daek dipaksin Kusama butuh kartu vaksin Paduli ek gering Paduli rek ngodar Kuma Allah tungtungna kakara pasrah sadar diri kagusya Allah Ini politik pak dipaksin hak mual penenangan yang lancarkan itu kan diadukuln dipaksin Adakah teori seperti itu dalam agama ada awas seperti ngaji ilmu tajwid ngaji elmu tajjid hukum na pari payah parduki payah Kiji kaparduan nubi bisa cumon eta kaparduan ku sawareh na nu migawe sehingga nu sawareh temigawe Terjadi dosa sabab gus ayak sawareh nu migawe eta parduki payah ngaji tajwid ngan lamun ngaji Quran wajib make tajwid ngaji tajwid na parduki payah nerapkan tajwid karena Quran parduain sabab wal akdu bit tajwid di hatmun lajimun malam yu jawidil Quran na asimu wajib punya maca Quran make tajid lamunt make taj dosa ke Pangeran jitaj ten nda aya nu ngaji ngan lamun ente hayang bener maca Quran way anak kudumak ilmu tajid umaut sarananya ngaji tajid rek dipakaksin mual kajjun nganlamun tek butuh kartu paksin guru dipakaksintah banding na, seperti etak gitu Paknda Ada lagi berita. Sekarang bakal ada varian baru yang namanya Komikron yang berasal dari Afrika. Ternyata kata orang sini itu penyakit virus lebih berbahaya daripada COVID-19. Ketika saya membuka HP di Medsos ada tautan artikel yang mengatasnamakan dari Afrika bahwa virus itu virus ringan. Bahkan orang Afrika sendiri tidak pernah dipaksin untuk antisipasi virus itu Kalau seandainya bicara itu benar Kenapa di Indonesia digede-gedekan Kenapa di Indonesia nepekan ke dibahayakan Kalau benar itu kata orang Afrika Makanya ada kecemburuan setelah vaksinasi Sinovac Setelah AstraZeneca Setelah adanya teh Pfizer maka akan ada vaksin yang lain untuk melawan itu. Siapa yang diuntungkan? Orang yang punya teori untuk bikin vaksin. Masyarakat karuhan karasa ngenah tina vaksin. Lamun te dilakonan kena sanksi dilakonan ke risi. sangat kegusi Allah. guys gitu. Repoh ke Datang bantuan tentu matak karena ya matak pusing pokoknya LPJ transparansi dituntut mata nuakken sepun tersanapaku nujantan pupuhu hiji sing sehat tuhhirbatin pengarsa nukaduana Iiqomah nuka tilu dipikannyaqurah hayat nuka opat sasarangan jenger ayat jugaka surga Allah ta'ala amin ya robbal alaminwi Nah Mari kita kerucilkan Pak untuk menginjak untuk Hal-hal yang semestinya kita injak adalah harapan jangka panjang, saudara. Kusebab orang lain, orang dunia asli, kita ini orang akhirat, yang semestinya kita berbekal untuk hidup di akhirat, di dunia tadi haramkan benghar, di dunia tadi haramkan boga pangkat, di dunia tadi haramkan punya kekuasaan, di dunia tadi haramkan punya jabatan dan karir, Pak, tapi ingat Ibu Bapak sepanjang apapun umur kita di alam dunia sifatnya sementara leres contoh ayo hidup di dunia ini bagaikan pentas di panggung pak ngawitan akan naik ke bakal turun teras kori naik ke dunia ih terbatas waktu nak turun teras pangarsa kubu naik terbatas waktu na, turun Ustadz penitia naik terbatas turun pururingge naik pasti bakal turun le nada panjang umur naik malila na panggung na, itu tuh pang panjang umur-uginyaong e mugi panjang umur hoyong maut hoyong tiyong panerik Allah baturgerepan dari mas itu lung eksahan ngurus oce. maut mang hayang kom mung lu dipikir ke mahnangan pibelin maut Laras orang Jawa bilang uri piki Ojo mung mikir bondo dunyoo Pikiran saiki Umur mwi spiro Geh? Geh? Pikir-pikir Sepiro amalamu saiki opo oh, kirois cukup kanggo sang mati ngertos apa boten asa pernah ada yang lagu eta tengan lain gitu Dan, malam ini aslina ngan pantas pantes aing nyanyi wae nu kitu wayah kieu ba nyebut malam ini aing cuaca tengah poe pan lieur aing mata kadinyakeun pak itu Hirup teh ulah mikiran ukur dunia pikiran gea bara tahun umur- urang Ges naon isi umur teh Pak gescuku terbib maut atau acan maka terurang ingat di dunia segala diatas namaakan nusaha y bos 50 unit atas nama baku silahkan dakk kudupu sertifikat na sanes kanten Curat kepemilikan. Nusa y cena kabon pinus 15 hektar, atas nama ba kuwu saye itu aturan naan. nusa cena ia kebun sawit 16 hektar atas nama bapak kuwo nusa cena Bandra atas nama baku etak cena motor betuk nusaha atas nama Bapakpakuwo itu kalkun 7 nupakku etak ayam KT opat nupaku ya ucing Gering borok huluan Nusa atas nama bapakku silakan itu atas nama ini atas nama Wei hey, ingat atas nama hanya berlaku semasa kita hidup geletuk Pakku mau yang di atas tinggal nama endinglah kehidupan kehidupan atas nama atas nama atas nama geletuk pae yang di atas tinggal nama yang punya nama di mana hmm, ya Allah kecil hari di jero kubur poek tuh nung di kubur rumah pakowo terus terang punya rakyat pakku tadi anta wissariwa hmm, sing sobar pa ngurus Ririwa para dulu makanan untuk itu para dulu ingat ke orangrang na nu pantes dibawa mau kurangwati amal kurangrang punya amalsholeh amal urang, urang. Amal soleh. pan modernrang amalsholeh mah khusus bawaansholehleh lamun cep maut mau amallehlehwana ma kira-kira pikiran panleh hayangan bawaan tong dipasikan Ka olehp jadi amal urang ke urang amalsholeh kanggo soleh kang apa yang mesti kita bawa hanya satu titik yang akan saya tekankan satu-satunya ibadah yang punya nilai hidup plus menghidupkan nilai ibadah lain apakah itu salat titik kece bosan kiai nguruskan salat akang bosan hente abdi yakin kang kiai orang dia sok sarolat kabeh

mana rukun manasratnya eteta nuok salatpok untung hal seperti masjid dicakraan alatan kopi dolah oh, oh, untung tadi oh, masalah dicontreng di gitu Cik, nukye, ruku tak sujud ta, nuki itu teh nongeng punya Kapan lain ket ruuk memowa micna panggung Malika hilir oh, pa. nah. Mari kita tetap rucingan ce. lamun bisa ngajawab nu yakinjawab salat Ari salat subuh sabara rakaat salat magrib Duhur asar isya Dua belas yurik Nah berarti siya matara sawari Ku etaknya terus gak penak paku Subuh dua rokaat Maghrib tilu rokaat Duhur opat rokaat asar opat rokaat Isya opat rokaat Kabeh pada apa? Najan saka pengkabeh pada osok. Saya akan bertanya satu saja. Andai kata satu pertanyaan ini terjawab, yakin yang empat pun akan terjawab. Siap? Subuhkan dua rokaat. Naon sababna subuh dua rokaat? Titik. Didaguan ku ingin ka isuk ku ayah jawaban oke okay, najan salah gus alus sabab nyamung leres daripada ngajak dok Ternyamung, ya nah kukuring ditenyok gus kadele polos kukuring ditenyok kadele kanyahuan bodok na jeng apa Cek, pang nasubuh dua rokaan sabab subuh rukuna dua kali mudah nuki dua kali betul tidak supuh dua rakaat sa berna dua kali magribmati rokaat pedah rukun sabara kali tilu nu opat rokaat rukuna opat kali nutil tilu rokaat rukuna tilu kali nu dua rokaat rukuna dua kali jadi rokaat itu ngitung ruku sabara kali kikiran berarti sakit kali rokaat mata kelabun akang masbok dala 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 karya Ia imam urang mum Allahu Akbar Imam teh innahu kana tawwaba kita belum sempat membaca Fatihah tapi kita sudah Tumaninah di beratul ihram Allah niat habis salat fardu zuhur kenal Allah akbar si imam ruku jangan banyak kata ikuti ruku tanpa iptita tanpa Fatihah dirinya milu ruku milu intidal, milu sujud makatina gerakan etak akan ges Boga sarokaat sabab mimitina milutinaruk ruku lamun miutina sujud tem menang sarokaat dan ngiung rokaat maumaho ruuk kartuuh itu Pak men salat-t gerakketrokpolo gerak Lh gerak tanya jiwa jeggerga na haun hirup di alam dunia hirup Dharma dihiruppan hasil dihasilkan penghar dibegararkan tapi urang tedaik salat- salat acanciccan nangen hirup di dunia sok buburuippu jadi pajabat tekar onyat jadi konglomeraak kurang sadek tetap malarat penghasilan sautik kaboga sautik ui pebogaan Lotik turugturuk salat salatasan sokutan Pak urang bakal pae. bakal dekat jallmahar mamawawa mobil ajadar katabrak mobil dekatiyo Nukojor membawa motor ayakojor kasengol motor Awoh, maka salatt membantut sing butuhku salat Jangan salah Pak manusia salat kabeh sadunya Allah mal untung ku salat nang jelema. Jelema maksiat tinggal salat kabeh sadunya Allah marugi ku masih jelema. Yakin dan pasti keuntungan kerugian akan kembali kepada siapa pelakunya tersebut. Urang teu salat, urang, urang nu rugi. Urang nu salat, urang nu untung. Teu salat Allah marugi. Urang salat Allah mal untung. Betul? Nah, makanya kadang-kadang punya maggera ba jaba bu buruh dibatur buruh nadi anyyuk hayang madang kesubun nuga be blogk tanah Tkak ka datang mau ke cobabo sekedede perep di tumpangan ku hulu asin menang mulem ditambah pala badnya lodeh tempek make bonteng dihakan semulaeur teeh asupne tekana botong bete nga jawab kumu mules tulu inginum didinya teh guys gitu didele cokor belok kokod momot tonggong hejo bunduk hidung lohor polos sarah magrib maghrib kekara balik insya huay subuh ngaringkuk tunduh geletuk modar nuk itu jelma super bangkrut super rugi dunia samsara akhirat cilaka na'udzubillahi mindali wiyos diwasiatan sholat kukuring wiyos diwasiatan sholat wiyos Yo orang pedar hiji judul lagu Wasiat Salat dina versi lagu Minggat Mas Ojo

Hai Mas ojonganntili Tong nepika pohok Iya ayaahungte ngerti ayaah orang Sunnah Nartos Nartos hmm, Alhamdulillah di diamah Sunda ayaah Jawa ayat jantan Pakkuwo di diama ideologi ini ahlu Sundawal Jawa do itu banyak Ojongannti lali tong nepi ka poho marang salat go marrang ngaji karena salat toge okay, karena senajan nokowe. Aduh karo aku limang waktu mu tinggal mo tinggalne nggih gecojte sanajan akan kerja uti kuring nu waktu ulah ditinggalen cik yu hariring teeling ta te hariring pepeling pepeling bisa dilanjut Maas kudungeling ngon Kudu inget anje Sejati i ibmung sedelu saanya nahirrup pengen sa keheng, Ibarat tewak, Kook mampir ngombe raba kalanggeng ora bakal suwe Ibararatjallmaker leempangan ypang menanggi numngka eta Jalma muala jeng muwala Ojo lali Mas ojolali Buje-bujang urang Jawa urang sunage pada apa yen nu disebut ojolali manya eta. baso. Pan abdi sok ningali Pak Kowo, sok ayak itu guning di pasar pelang gede pisan, baso ojo lali. Lain iya iya mana dia mah kedai baso Arya Saniaya. Oh Sanjaya, butuhkan dulu buntut nanti dia mah. Sanjaya, gitu pak tanpa nilai ibadah solat munggah haji sebelas balik nilai nak nol tanpa nilai solat lima waktu sodakoh ceria triliunan rupiah nol walaupun di alam dunia aja ada masjid kita sumbang beberapa unit pasan ternepi kamen tereng merasa nepi kama yakmak yatim kita kasihi piatu kita santuni indungna kita kawini Sana jangan ayat nabi itu tanpa nilai daripada solat lima waktu punya mm, no Hai lebarte lebarte bujang-bujang sepu pak bujang-bujang budak kolotge karena salat mahhoream ayaah bahasa hoam di dia bakam teh wegah upami dikuninganmaticun Hai terrajaun dikuningan wegah hoream sangk tepurun korot ke hoream karena sholat karawas gue aja gue akan karawas ay sholat sumangat ke hoream montong ngabohong, dia ayam manusiawi jujur jujur sumangat atawa hoream ta nunjumut sumangat ayam pang terpercaya tak? waduk lah sumangat sumangat podol. punya Waduk semangat naahan saat je mana atau did dia purun salat itu KBGbak utama mana penghoram na salat naon salat sub Bujeng loh jeng as jengmatng jeng, is to adalah Lunawan KBk okay. Mataksa, so, acara nak kita disiplin sholat. Iji, tarima, akui, lakonan sebagai kewajiban yang kedua plus sebagai kebutuhan. Kewajiban terkadang kalah dengan kebutuhan. Akang melaan bubutuh macul, cul, cul. Allahu akbar, Allah akbar. Datang waktu untuk menunaikan kewajiban. Tesaetik jalmat meninggalkan sholat nuluikan macul. punya Hai so kewajiban kalah dengan kebutuhan padahal macul tinggal kenen salat samperen tinggalkenan diudang samperen ditinggalkan beleggung tolong te ya nyarekan sa <laughs> Aduh ya lo orang te beleguk pisan Pak rang shat- salat acan ya Allah ya Rob Subhanallah Pak salat- salat salatting akan wa bosen salat agenda Muhammad Ridwan dimanapun kapanpun acara apapun cerima ceramahnya tetap salat selalu dikupas setujuk saya Pak mata Nah Ece sedakoh jariah Yuh agung ganjaran yuk Najan ngaji te judul Tapi ayo nu no sedakoh itu Sedakoh iyo Muga-muga we Ditepikan ganjaran Ku ngalangkungan Sol Solat Ada yuh Komo ke budak Osok nita solat ke budak Giat atau talangke Giat atau telat Komo budak Tos ngorek nukia pakuh Duh, ini musuh bagi orang tua apa? Musuh bagi pendidik, musuh bagi ustadz, musuh bagi edukator-edukator yang lain. Karena bisa timbulnya anak ini kejengkelan orang tua yang salah kaprah. Nu penting budak rujit jadi repeh, tah itu pendidikan yang salah. Ece boga budak di imah cocok warna loba sakarung, diburu sutkan sakaresek gede kokok budak, bola tak dirinya. Ayo paranumpuk-numpuk barang ayayo kakapalan ayaah memokdidan aya memotoran berupa-rupa jadinya te Paktak jengkel karena otak sabab budakan ukur ngamparkan tanpa merenan betul jengkel mengelas mantau mereka tak siungkul mere <inaudible>...? song <salts> yang lebih simpel HP Itu awal kekeliruan didikan orang tua terhadap anak. Padahal dina cocokan nubalata budak apalain kekapalan, kapalan pasti eta kapal mual karena cairkan budak yuk hmm, apa rarapna nukitu bakal hiber ayah patot ayah gambar, hidung bodas mewarnai mama hari rupi na daun kumaha hejo pasti IQ budak neangan warna hijau. Cek, coret, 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 jadilah gambar daun. Didikan terselip di sana, tapi ece ningali cangkang, ningali balatak, rujit ku anak, rudet ku anak, jengkel ku anak, sehingga ngombe jalan pintas yang belum tentu jalan terbaik. Ini sasarannya, tetap kedisiplinan aja di inung jeng bapak Terus, sopuh, iya makan. Budak, otak radiasi karena otak karena mata HPjengkellankentap budak nummpuknumpuk dihanap gede kalau hurbekitik tertar laih ku mah lehengtol hal anmuah kapanmah goreng melayani lere zaman ayao-boro budak aki-ak ge baroga HP Ngan mata krui SMS telah dibaca solah diambuan Wah, dekat terus diambuan mah tenen matagnitiknya soktitipken murang kali Ka Ustad didnya peiho urangtetasa ngajar soko memang Pakgen El muna Kyai Elmuna ajengan mudadak ditungtut sing bisa salat dimana orangrang geletuk maut Pak yakin bukan harta band yang akan menjamin tapi diantara doa anak sholeh Pak anaksholeh bukan hanya formalitas kesolehan anak tidak bisa dibeli Pak Justru bagi orang yang berpikir seorang orang tua yang menganggap dirinya punya kekayaan apabila sudah punya anak yang berilmu, mobil benang dibeli, pakaia benang dibeli, pakaian benang dibeli, tapi kesolehan anak susah untuk dibeli, saudara. Itu kekayaan yang paling berharga adalah anak soleh. Iya pak, sok nitip kok ustad? Nek ya, para kiai di dia. aya Yaik mapa, Jamak di lingkungan eta bakal seperti satu kelakuan nanan. mataku ayahna Kyai ayaah Ustad so kurang mau manfaatkan el munanya titipken ka Kyai di mana baik titipkan Kak Ustadnya nggakken ia bodoh nasing jadi pinter kurang nasing jadi cukup air Bangor nasing jadi bager Poret nasing jadi berehan cukup oce nitipken ka Kyai jeng pikirken Kyai te lain robot jurig kudu Madan wudhu-udhu oh, itu moto ikhlas togurut kan punya ikhlas yang aing mah ikhlasnya tempat ikhlas mati dada kalhur Kapan Ustadz dia man manusia aya botong ayahana pun botong Emang lain nguruskenon kak namun Ustadz cummadang atau merenanan kuda kecemual kauwurruk sabab Ustadz dan hilanglahdangtah Pak sanma bukan memiskinkan Ustadznya mau kepedulian kita terhadap anak itu hiji doa du numuka dua dunia doa du Robbi habbli Minlihin dunia adalah bekal bekal keraak madanga nya el muna ngaji nah sekolah anak madangna, ilmuna, ngajina, sakolana, tetap tidak akan lepas daripada finansial betul tong mu karena duitcic dia jauh-jauhing tadiburuuhantesudi najis janganahan kalau badnya capek teh burung mikir kalau Badi punya u sadar diri kalau Bah dia Bapak sadaya yakin simkuring di harus Panlmasholeh pasti bakal dibayarji etang-eang siih emmut emutan gitung aya en wak. waktu nah ngomong naados per siap <tuh> itu diantanya tak ku kituna kepedulian kepedulian sosial kita penting yakin dimana jelma sok salat yakin kepedulian sosialnak bakal aya kita Namun, sahabat, mual pati-pati orang berjamaah tujuh likur darajat. Kalau toleransi tidak ada, betul. Pas di berjamaah bakal ayah toleransi, di dalam berjamaah. Jadinya, ayah eh, keringanan, ayah dispensasi, tapi tujuannya sama. Anugerah Allah tujuh likur darajat, sebagaimana kita punya saudara-saudara kita yang lagi kena musibah di Semeru. siapapun orangnya mudah-mudahan ku Allah nupa ruus ayadinarahhmat kalimakfirro Allah At Nu masih kejancur meneng sehingga dilindungi kugus ya Allah urang peduli terhadap anak-anak yatim anak-anak piatu orang tua jompo paket dan miskin untuk itu supaya Balai ditebihkanku Allah kamu urang uang tamenan diri urangpusada poh jariya siap Sadayana siap hanya so, gerak pikirkan kodok duit dele, tayangan panglitikna mengingat menimbang memutuskan mengingat buburu teripuh menimbang manapanglitikna memutuskan putus itu jadi merek teh itulah nananga. siap Mari kita berselawat untuk Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli Alayhi wasallim Rabbi fangfa'na bi barakatihim Wa din alhusna bi hurmatihim Rabbi fangfa'na bi barakatihim wadin al usna bi rahmatim allahumma salli ala muhammad ya rabb salli alaihi wa اللهم صل علي, على محمد يا رب صل عليه وسلم Rabbifangfana bi barakatihim wa dinnal usna bi rahmatihim Rabbifangfana bi ودين الحسنى بحرمتهم اللهم صل على محمد يا رب صلِّ عليه وسلِّم اللهم صلِّ على محمد يا رب صلِّ عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على محمد. يا رب صلِّ عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على محمد. Ya Rabbi salim, alaihi wasallim. Allahumma salim wa salim, wa barikalai. Sallallahu alaihi. Ulangi bareng. Sallallahu alaihi. Rasa kurang dia salawatan. Eh?

Ayo nupaih eh tarah lil nu hari rup kalah Rarane, ayat tukang usap di dia ayat bagus. Odo gitu, atau lamun di dia ayat tukang usap berarti warga pakau tu acan kumplit itu. Ngan punten tukang ngusup mah modern nate bakal kio dah. Lengen nyocot keharap tuur adek jeng dada, kening adek jeng bujur kio modern nate.

Pek, mual kaj penting salatl masih kenek udenang diberre ancngankerimaman menang boro-boro imam aduh makumlah ma. dia nya mata hirup berurang kudu pinter mudah-mudahan hiji ku ayaah nadek ngaji sing menang apal klik apal tehnya ho anyaho te weruh ay weruht elmu ke naon kerbekal amal ay amal teh gawek gawek na makhluk ngerran pengabdian pengabdian makhluk kaholik ngerana ibadah apal sama dengan elmu hai amal sama dengan ibadah ibadah temaka ilmu jangankan diterima jadi pun tidak Ibnu Ruslan berkata sangat jelas wa bigori bikuri ilmi yak malu amaluhu mardu datun latuk balu munjelma ibadah tanpa dimodalan ilmu ibadah naboro boro-boro jadi ditarima gemual kugus ya Allah moga-moga ku mah tina iya pengawasan mau sejak micontok ke kanjeng nabi u sejak nulat ke kanjeng nabi muga-mga orang tiasa menteli kepinnan Kanjeng nabi Ina perkara salat lima waktu Nu atau salat kurang airpatna sing pangbuntan Allahnut payun mu-mugiku Allah dipaparian semangat kurang ngalakonan eta salat hampura bisilla teing naon sababnya Ay Nu hayangi sing ditahan Au hayangkiih ditahan ayaah nuhaang no hitut oge ditahan muga-muga kuhal eta urang sadaya sing jannten juara bertahan Sin oge ngaji pakujalmakmahlilalateing masuk kukulu lutus keku kecapari basatina nafsuna meina tici Kijingmelienteng sisi pasar ngaji nasenng lilateing sabab botennges? Kuring mah ngomong gitu ku si ngomong gitui modal kalaparan go ngajinak ne ka Insya Allah ke bakal Mpin doa pengersakan terus ayaah Mkin doanya apun dan pengerssa Ka Kyai guru Abdi Abdi di peperinalas ngaa mungkaomasan Abdi Abis Sanes ahli doa jalmat tukang boboloko di kotakan salah i duaa dari ijabah alatan kegorengan Abdi mugi dibukaken ku kesen para sepuh sadaya dibukaken ku el muuna para Kyai dibukaken ku ibadah para leluhur dibukakan aku pengabdian para pajabat sehingga duaa orang di du so, du ijabah Hoong di ijabah-dua sok duaa kaitkan karena ijabah kubarenngan maca Faah Patihah, patihah nutarib, patiah nu tartil nu beres tong ditambahan ayat sejen jeng motong diambeng di bawah lempang contoh mungkin cekuring al ya Alhamdulillahi jemis syaitan rajim bismillahirrahmanirrahim tasnal aing katincak ta arrahmanir rahim maliki yaumiddin jeng eceh cangkel-cangkel teingi ya kana budaya kana Sain Bapak namamu mangunah we balik ti hula ihdina mustaqim ulah teuing ditambahan ayat-ayat eta nya tapi diambeng bismillah di dieu waladolin di ditu Ulah pebojek itu pak Kebiasaan yang tidak baik Urang bereskan di dia Siap sadayana siap Siap Allahumma salli wa sallim mabarik alaina amin Ya Rabbal Alamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma salli wa sallim mabarik Ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi sayyidina Muhammadin Allahumma gfir lana dunubana ولوالدينا وارحمكم كما ربيانا صغارا، اللهم اغننا بالعلم، وزينا بالحلم، واكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافيه. اللهم اخرجنا من الظلمات الوهم، وافتح علينا بمعرفه العلم، وحسن اخلاقنا بالحلم، وسهل لنا ابواب فضلك. wangsur alayna ya arhamar rahimin Allahumma lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa atubu ilaih Rabbana la tuzig gulubana ba'da idh hadaitana wahab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana hab min azwajina وَدُرِّيَّاتِنَا قرة أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ وَأَدْخِلْنَا الْجَنَّةَ مَعَ الْأَبْرَارِ يَا عَزِيزُ يَا غَفَّارُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نسألك الإجابة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.

Muli abonan, pepeje pamimaruli ulah ngupat keawanan. Wasana Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.